scanciò lu pani pa pistola. Puru u zu Tuzzu c'era, in America. Minchia, allora veru mpurtanti semu, Lina mia. Cu è? U zu Tuzzu menza natica? S'è pi chissu, puru a zia Amalia dû Venezuela vinni. A zia Amalia, a pupa. Ma vabbè, lassamu perdiri, pirchì se no ni ruvina l'annata chista. Chi si bedda. Auguri! La notti è comu jornu, ma sugnu jaddu e sutta non ci staiu. E u suli brisci e canta u jaddu, brisci lu jaddu, canta pi tia. E u suli brisci e canta u jaddu, brisci lu jaddu, canta pi tia. Mafie e banditi e carabineri. Gelsomino! S'ha vistu Furbiciaru? No, nun s'ha vistu e mancu vogghiu a vidiri. Uffa! Cancia luna e scelba non perduna. Pisciotta scrissi supra i tradimenti, ma i me segreti li portu insemi a mia. Lu Statu ammazza li so megghiu figghi, usa la mafia comu Diu i parrini. E u suli brisci e canta u jaddu. È arrivato il suo momento. Si cuntenta, bedda mia? Sì. Ma vucca di vilenu, unni è a finiri? Talè cu c'è, o fimminella! Gelsomino! T'avvisu, vucca di vilenu! St'annu c'è un matrimoniu ca nn'addivirtemu n'anticchieddu! Ccà c'è l'autru, talìa, senti a mia, Diu nni scanza, lassatimi iri, sciò, sciò! Hai visto, figlio mio, oggi è un giorno fortunato, sposato, sono fissato, mi raccomando, comportati bene con tua moglie, quanto che ho fatto con tua mamma. Mi raccomando, eh? Stiamo tranquilli, auguri. Ti voglio bene. Ma unn'è cazzatu? U sai cu si marita st'jornu? Bettu Panzalienta e Lina Fascetta di Ricotta. Ah, allura n'addivittemu! Pi chistu virìa curriri u sacristanu! Ma cu Nofriu, u parrinu spugghiatu! Nofriu, a tia circava! Amini, chi c'è? Si rubbò u muru ru jardinu, bedda matri, comu è fari? Anca ca vol diri ca lu truzzàstivu, amini! Non so. Amini, lassamu perdiri. Chi c'è? C'è ca circava u zu Vanni Trummetta, ca fa muraturi. Ma poi picchì u chiamanu accussì? Quannu lu trova e si fa aggiustari u muru, si nn'adduna picchì lu chiamanu d'accussì. Talìa unn'è, darrè u muru da chiesa, prontu all'usu. Talìa cu vinni, u maresciallu Coccu, dettu sceriffo. Viriemu a cu spara senza pistola. Lei lo sa che è vietato portare la maschera a carnevale? Figuramunni poi nta un matrimoniu. Maleducatissimo! Mafie e banditi e carabineri, erumu tutti comu Santa Trinità. chiddu nun è l'americanu? Sì, u zu Tuzzu Mezanatica. A America ci tagghiaru na mascidda e pi fariccilla nova ci tagghiaru mezza natica. Ma tu chi pensi chi to niputi Bettu ci 'a fa? Zittiti, manuzza, che ti sientu. Ascolta, bambino. Ma! Mamà! Dutturi Cirino, dutturi Cirino! Ci devi alluntanari di me figghiu! Taliamu stu topu che incazzata! Matri, u sceriffu c'è! Chi masculazzu! Maresciallo Cocco, maresciallo Cocco! Uè! Dottore Cirino! Gelsomina, ma chi ti torna? Marescià, se vole, toccamu a quattru manu. Oh, pari ca si dettiru tutti appuntamentu na stu matrimoniu. Vi dichiaro marito e moglie. Lo sposo può baciare la sposa. Talìa u ricuttaru, scattìa puru cu Filumena dû Miluna, ci li sta pisannu cu l'occhi. È mischinu, troppu chi viola su ca mariti ci detti coffa. Matri, signorina Diu, comu fussi un segno del destino. Un curremu troppu, sceriffo, e poi, se è destino, tutta sta genti inciuriata, un ci la vogghiu ô me matrimoniu. Oh, e si ficiru i ficu! Turi scanciò lu pani pâ pistola, io mi canciai la facci pi la vita, curria sparinu a menzu a la muntagna, jaddu chi canta quannu spunta luna.